Ei cenelot aijja 15 tarík Novembar 2021 sombaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Sekend Dengor Welle Tonor elekar Tumbu buli hoiyóre fara asé dé híyanot dháke PDF or gáñthi ekkánoré Bormar zalem terrorist military ókkole PDF or sónna loi zaiyóre larái salaiyé. Bormar zalem hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecót sára loiyé dé Ruáingga musulmanor mamlaré sára duniya dóriyóre fáisala gorí dibolla Bangladecór Prime Minister Cek Hasinaye Fransor Pari Tonor mazé sára duniyar cántir babote uggúa konfarens goijjé dé híbat sára duniyaré aros goijjé. Guwar mazé dóra háiye dé Ruáingga musulman 20 zonoré Bormar zalem terrorist militaryr hókumote 2 bosór dóre ziyólor hókum goijjé. Thailenor 2 lombor foreign minister, Japanor special nomainda Sasakawa, Cainar nomainda Sun Kosheng ítara ehón Bormar mazé sófor goijjé. Chin stetor Titim buli hoiyóre ton asé dé híyanor elekat tin fuar maa uggúare Bormar zalem terrorist military ókkole rape goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsiror sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musulman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musulmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Sekend Dengor Welle Tonor elekar Tumbu buli hoiyóre fara asé dé híyanot dháke PDF or gáñthi ekkánoré Bormar zalem terrorist military ókkole PDF or sónna dóri zaiyóre Novemboror 13 tarík binna 4:15 bazé larái salaiyé. Tezim buli hoiyóre fara asé dé híyanot gáñthi mari táikke dé híntin 50 zon foijjonto militaryye 21cán motorsaikel maincóttun hári loiyóre PDF e dóre dé Tumi Tenne buli hoiyóre gura hátiyar asé dé hín loiyóre PDF or sónna loi zai gáñthi híyanoré larái salaiyóre gáñthi híyan fura diyé. Gáñthi híyanor mazé larái salaiyé dé thaimor mazé PDF or military ezzon moijjé, pablik ezzon moijjé, en hoiyóre PDF or zimmadar uggúaye boyan goijjé. Bormar zalem military zaiyóre híyanor mazé dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol maronor zoriya PDF e gáñthi híyan eri diyóre ficcá giyói, en hoiyóre zaga híyanor PDF or zimmadar Kucú Eyi hodé híbaye boyan goijjé. Bormar military zaiyóre gáñthi híyanoré fura diyóre baade hítara kamiyab óiye en hoiyóre ourmikká becá-becí guli mariyóre kúci zahér goijjé en hoiyóre Kucú Eyi hodé híbaye boyan goijjé. Héndilla Oktoboror macor mazé yó Sekend Dengor Satom buli hoiyóre ton asé dé híyanor elekat PDF or gáñthi ekkánoré ambulansor gari ókkol loiyóre zaiyóre larái salaiyóre PDF or military dui zon maijjé, ezzonoré ziyata dóijje. Ehón Bormar mazé military poweroré hári loiyóre baade revolution gorédde pablik adde Bormar militaryr hókumotor dormiyanor mazé becá-becí larái soler. Héndilla foza soledde thaimor mazé Yengo, Mandalay, Pegu ton inor mazé Bormar militaryr hókumotor gari ókkoloré egeza PDF e main bom fuçai larái salai nuksan gorát asé. Bormar militaryr hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecót sára loiyé dé Ruáingga musulmanor mamlaré sára duniyaye dóriyóre fáisala gorí dibolla buliyóre Bangladecór Prime Minister Cek Hasinaye sára duniyaré aros goijjé. Novemboror 11 taríkor lóti cúru goríyoré 13 tarík foijjonto Fransor Pari tonor mazé sára duniyar cántir babote dhoóñr uggúa konfarens gorédde híbat Prime Minister Cek Hasinaye tokorir goijjé dé thaimor mazé sára duniyaré héndilla aros goijjé. Ruáinggar mamala ehón Bangladecór sikiuritilla buliyóre dhoóñr celenj boinné. Ehón sára duniyaye dóriyóre fáisala gorá foredé héndilla Ruáinggar mamala dhoóñr óigiyoi. Hétolla buliyóre sára duniyaye dóriyóre Ruáinggar mamalaré zoldittú zoldi fáisala gorí dibolla Bangladecór Prime Minister Cek Hasinaye konfarens híbar mazé sára duniyaré aros goijjé. 2017-or age Ruáingga musulman ókkol Bangladecór mazé 2 lak foijjonto aiccíl. 2017-or baade 7 lak foijjonto aiccé. Iín Bangladecólla buliyóre dhoóñr ekkán fuñz óiye. Hétolla buliyóre sára duniyaye zoldittú zoldi dóriyóre Ruáinggar mamalaré fáisala gorí dibolla Bangladecór Prime Minister Cek Hasinaye konfarens híbar mazé aros goijjé. Guwar mazé dóijje dé Ruáingga musulman 20 zonoré pawaroré hári loiyé dé militaryr hókumote 2 bosóror dóre ziyól maijjé. Boc no furade 32 zonoré eri diyé, en hoiyóre Bormar mazé pawaroré hári loi de military hókumotor torfóttu boyan goijjé. Oktoboror 21 tarík raitor 8 baze Rohingya musolmanor maiyafuain 18 zon, morotfuain 37 zon, gari loi zadde thaimor mazé Gua townor elakar Bodi buli hoiyóre fara asé de híyanor elakar Ngattain Cong buli hoiyóre gari rasta asé de híyanor mazé hítararé dóijje. Dóriyóre baade hítara Malaysia zadde yián forman óiye en hoiyóre Bormar military hókumotor torfóttu boyan goijjé. Arkan state ot asé de Rohingya musolman ókkol ek zagattú ek zaga solafira goillé mottor bidecit uggúa dóra ede héndilla immigration or moddimar dara ókkol diyóre Bormar military hókumote óiya no óiya ziyól marer. Ziín niki Guar mazé dóra háiye Rohingya musolman hín Mondu, Butidongor hon townor hon farar yián sóiyi goríyóre listi fa no za. Thailandor dui lombor foreign minister Don Pradawini Bormar rajdháni Naypyidaw mazé Novemboror 14 tarík gota hailla foóñicce. Bormar military foreign minister Wenna Mo Lwin, Bormar military leader Min Aung Hlaing, hítarar loi dol óiyore mocuwara goijjé. Hítarar loi dol óiye de thaimor mazé ki ki mocuwara goijjé yián sóiyi goríyore hóbor fa no za. Bormar mazé military powerore hári loiyore baade Bormar decor bútore terrorist sontrasi mamela gorédde iínoré milai dibolla buliyóre ASEAN or torfóttun fañssán corot elan goijjé de hé mutabek híinoré amol goríbolla ASEAN or special nomainda Bormat gólibolla ejazot no dedde iínor babote Thailand or dui lombor foreign minister Bormat sófor goijjé de óit fare en hoiyóre Bormar kessú siyasotoré babede murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Japanor hókumotor torfóttuno special nomainda Sasakawa hóde híbayó ehón Bormar mazé sófor goijjé. Híba gota hailla sófor goijjé de thaimor mazé Bormar military leader Min Aung Hlaing, Bormar foreign minister Wenna Mo Lwin loi dol óiye. Dol óiye de thaimor mazé ki ki mocuwara goijjé yián sóiyi gorí hóbor fa no za. Chainar hókumotor torfóttuno Sun Keqiang hóde híba só delegationor dhái uggúa ehón Bormar mazé sófor goijjé. Chainar hókumotor torfóttu Sun Keqiang hóde híba yar agottuno Bormar military powerore hári loiyóre decor bútoror mamelaré milai dibolla buli hoi Bormat sófor goijjíl. Sófor goijjíl de thaimor mazé NLD r ukkata Aung San Suu Kyi loi dol óibolla buliyóre Bormar military hókumote ejazot no dede hétolla buliyóre híba narazi zahir goríyóre Bormattú neeli zaiyóre híba ya aró moto Bormar mazé sófor goijjé. Chin state or uttor saide Titim buli hoiyóre town asé de híyanor elakar mazé, Akalui buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé, 27 bosóijja tin fuar maa uggúare Bormar zalem terrorist military tin zone Novemboror 11 tarík raitor 11 baze rape goijjé en hoiyóre, rape háiye de maiyafua híbar egena gucíye boyan goijjé. Military ókkol foóila hítaró góror mazé zaiyóre, beçare guli dóriyóre ezzone táikke. Guli dóri ezzone tákiyóre maiyafuare ezzone ezzone héndilla tin motto rape goijjé en hoiyóre maiyafua híbar egena gucíye boyan gorér. Maiyafua híba hámil, híbattu baiccé óite ar ek mac anik thaim asé de. Yar age yó híbattún duwá fua asé. Héndilla tin fuar maa, 27 bosóijja miyala fua híbare Bormar zalem terrorist military tin zone bolazuri dóriyóre rape goijjé de en hoiyóre maiyafua híbar egena gucíye boyan goijjé. Héndilla Novemboror 7 tarikor mazé yó Chin state or uttor saide Kuekkain buli hoiyóre town asé de híyanor elekat Pake buli hoiyóre zaga asé de híyanor mazé dán sói gorédde 62 bosóijja bura miyala fua uggúare Bormar zalem terrorist military ekzone rape goijjé. Maiyafua híbare rape goijjé de yíanoré Bormar military hókumotor torfóttun ekerar goríyoré rape goijjé de military hítare kanun mozin action loiyé en hoiyóre elan goijjé. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube ar de Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV r taza taza hóbor ókkoloré saitó mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, Facebook page oré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntun fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.